Kanabo lo, lo sengibuyile elokishini. Kumele umshiyashiye uqale phansi. Kumele bagcwale phela abantu babambe besubana singqondo ngqondo la one general la. Ngishayisana. Mapha uyazi nawe nje yami. Dala mfethu sibaphethe phela elokishini. Bazozwa ngathi. Ngakutshela. Cala ngami mfethu uzwa ngathi. Lily Dong, Jaga Ufed. Sene go skela ba ntšhela ka enki TMT wa ntseba ka penki Flop nna re thatela penti Bafana ba ka rap ye empty A ke tsube disolo tša 20 Ba re ke slow, ba re ke empty. Bese ngiphethe nabo slam intwana vele yakuvele i-crush yakho kanti uthini ugcwele vele ngale vesi lakho ntwana la jumpers. Asibalanise bagcwele i-contact vele vesi 10 uba unakuthemba kanti ufuna bani udlala ngale show. Ngeke vele ngifuna izuka kaMandela ulele sali kanti ulele bowuku anginamali vele kufaka nale 6 kanti ufuna ini. Akusaveli nebhare eyi-one la, yazi ngingavuka la yo kanti kusemakhaya. Izinto asihlangani mani yo. Akusaveli neyi-one lana mani engizovuka ngayo mani yo. Damn it. Eish. O gore o tlo ntshwara bona. Futhekwa ni futhekwa. Hola ke. Yes yeah. Yizo. Ayizwa lento. Yes. Yeah, engithi yimo phethe isikhiya sale chrome, yeah. Engithi yimo phethe isikhiya sale chrome, yeah. Yes, rise up mapantsula rise up. Rise up mapantsula rise up engithi FC kungangibuki wena mane ungangibuki wena faka imali faka ifoni FC kungangibuki wena mane ungangibuki wena useke faka ifoni. Kaya mina ngithwala ipoa, uma ngithwala ipoa, ngiphatha amachelede, ngiphatha amachelede njalo. Khuluma ngilalela. Okay. Yimina uma wakho okuzalayo. Wena uma wami ubona ngathi umama engayizwa yonke lento oyisho la uzoba right? Kancane sisi. Ma, yazi angeke ukukholwe lento engiyitshelwa uGugu lapha ekhishini. Kato, hayi namhlanje, ngiyacela, hayi namhlanje. Hayi bo ma. Kahleko, ngiyacela. Nginezami inkinga nami. Akuwena odwa onenkinga la ekhaya. Ngicela uhambe. Hamba Katlego. Seke kuphi? Come on, come on. Kwenzakalani? Sasemzini. Intwana yakho. Cho. Aziphi? Yo, kufikile abantu laba sihlangana nabo same day. Sesitana intwana yakho. Iphodile intwana yami njengoba sesimanje. TMT wa ntseba ka penki. Flop on Ngilethi uzodlalana umbize ngathi imaid yakho. She is the maid. Kodwa ke sonke siyadlalana kumele at least uthathe isitsho sihambise ekhishini. Wow Nandi. So ngicabanga ukuthi ungcono kunami. Acting all perfect. Lalela la. Uma ukuthi ufuna ukusithatha lesitsho sihambise ekhishini. Then go ahead. Thatela penti bafana ba ka rap ye empty a ke tsube solo tse 20 ba re so ba re empty don mashela. Khaphana lesi. Umdonsi kaye, khaphana Lo lesi. muntu lo, umdonsi ka. Umdonsi yasibaye phela sokubiza la yini. Mashani kanti, mashani. Manje umntwana ibonile. Kahle kahle. Intwana ibolile. Ibolile leso bheka yena lo. Intwana yakhe itahile. Mina kanjani kumele sibaye siyibheka fast. Hamba masivayeni. Sivayeni. Sha ungayenzi leyo sigebengu, ungayenzi, vuka nyana, vuka, vuka sigebengu. Awu kawu mfethu, kawu mfethu, ungayenzi leyo sigebengu, vuka ntandane, eish. Qashuki ntandane, ungayenzi leyo, ungashiyi mfethu. Ayi akakhamba nje ayi tshaka ayi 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 queen ayi uyazi uyazi ngicabanga lela plan bafethu silandela abantu uyazi Lona labaya. Yo ntanga phela sengitholile mina le shanisi. Oh. Ya ndaba zegane maya ngithe Gani. ya Ivo. bangabheka nje. Ya wena musi wena uyinkosi. Lamashambi. Yinja. Ah ntwana khululeka ntwana. Ngithe You. Ngithe On. uyangithola. On. Ayi khambani khambani wavela amanye uma usamashini khipani. Foni. Ekaba khambani sibalani labantu sibalani labantu sibalani. Lunchbox yakho uzokhona usheshe ufike esikoleni. Ungabi late njalo. Hambe kahle baby. Mama uyakuthanda yazi. Esami isikaftina. Hi, sis. I think it's the time now you start telling me. Angi-understand khona ukuthi ube-counseleni bengazi la ekhishini ezozenzela i-lunchbox. Kodwa ma, Akho kodwa ma next la. Kodwa ma ukuthini? Ngiyacabanga ukuthi umdala sisi futhi you know your way around the kitchen angithi. It's either ubuyela le kamereni lakho uyolala noma uye esikoleni kukuhlangani mina. Amaslinda ba-check ihuled mina usathane mawusibiza ngegod mina ngizovela kuzosheka isihluthu caca sekufika usathane enhlek isathane o'clock iwoza skandane ungalingi ungisukele ngoba izami isikhuluphele phela mayisusa ngabe vele uzoyiqeda phela. Newton's first law of motion. Yes, Katlego. Newton's first law states that an object moves faster when you push it harder. Actually, Newton's first law states that an object will stay or move on a constant velocity unless acted upon an external force. That sounds about right. Hawu Nandi. So cabanga ukuthi wena ngoba uMiss Know It All, khona umuntu ozokuthanda ngalokho. Akekho umuntu ongathandana nothisha. Eish, welele, ayi-project lama-gangster. Eish, 2025 uvukile ukawu. Wait, Eish, it's the inja kids next door. Ekusekhampani, ngisathola imadara, eish, siphandela uWest. Yo, another day, another Mandela. Ekusezwakala da mfethu. Azwakala nja yami. Uzwakala da uthi uswa inja yami angibambi inkunzi nja yami. Ngiphethe izinto ezikhala grand nja yami. Ngicabanga ukuthi nawe ungasithanda uyangithola uma ngingakushovela zona phela mfethu. Udlale ngo-crown nja yami ngikuphathele izinto ezibukhazikhazi uyacafa. Oh monna, ke se go tsamela batho. Bula ntse re bole man, ga nre bua. Ha bua man. Ivan. Hayi nja yami mina ngisidali lezo inombolo mfethu. Akhululeka nja yami. Sithi isiringe njengamadoda yabo ngikukhanyisele ungikhanyisele lokho engingashayisani nako nja yami uyangithola. Ngokungani uyakuthola uringa isipedi mina ngiyangithola. Ngiringa itali yasekasi ngifunani ngizobloma la ungifundise isipedi izwakala achuze. Monna bolla o le bua, bolla o le bua. Ke tshepa motho. No. Nna la tshwara bole ena. Ga nre bua nga batho batho. Ha bua man. No go ntse wena monna. Ga nre bua. Hayi, o re dintsha. Fresh choose, fresh choose. Ah, uthuswa yini mfethu kanti kwenzakaleni? Awuseyiseyifi mo gae monna, awuseyiseyifi mara o tshwara poo ga dintsha. Oh, nini? Monna maloba ke nna ke tswa kwa gae ke sa re ke re oh go tswelela le tsotsi nngwe e re le nna ke re ke a kitima ke yago oh tamala ke founu wa. And then wena nawe wavuma bakuchayela ifoni. Se thiba ke re Kanti why ungabaleka ngwajampa umthangala wakho? Oh, e nagane ke nagane no ye fatshe ke tsene gae ke. So ile ke re ya tsena a re thi a re fatshe. Ke no bona teng o ntiya so ke re a ke re a tamane wa fihla o swere thipa kua. Ene ka nako a ka tshwara seng. So a fihla so no eh so no ya phone a ke re ke a mo check-a re sa mo lebelela. Ah, manje nje yami phela leya mina yazini. Ngimashise enye ifoni phela nje yami la. Ngithengisa ifoni. Akuyibone phone. Awuthi ngikubhekele yona la. Nayo ifoni engiyithengisayo mfethu. Mara tsa ke no a ka tshwara zaka tlo fana na mafelo a kgwedi o e bona jwang? Ah, ya mina ngiyakuthemba yabo imali yami. Ya ngicabanga nini uma kuphela inyanga ne uzongigaya imali yami angithi. Mafelo a kgwedi ngwana mafelo a kgwedi. Sho ukuthi mina la uzongigaya i-1.5 la ngifuna 1.5. Oh, uyayibona i-fresh mos le phone. Oh, ke tlo fa tao mo monna ke tlo fa tao gape o ka re ya fihla. Alright. Ke tlo fa tao. Uzongipha itawa-ke mfethu. Ya ngeyi-1 ngifuna imali yami yonke ibiphelele. Ya uriela. Okay, siyangithembisa ukuthi izophelela yonke imali yami. Uriela choose even. Yeah, hayi. Amfethu, ayizokhuluma kuna flow. Nandi, you know what? This time around, you won't come back. Uzongazi ukuthi ngubani. Angidlalelwe ekhanda mina. Mara ke bone o kare o ne teretsenyana so ntshwa. Mara sefatlhego wa mo tseba? Ah, wa se ka mmona kare ke lebeletse fatshe mara o ne teretse a ka pola ke fa ke tlo mmona tamane mongwe wa teretse le mo checkeng mo. Sa tseba le tshwara kobo bafana ba ka hape even wa ntshwara wa tsa nno kile ka rile ne ko roma motlakase morwa. Mo Makule? Ee, mo Makule wena wa kitima wa nrekela motlakase ko nno. Mara eish. O swere sa ngwala mo. Mara tsela ke tlo fa phone ene nno. Ke tlo fa phone o reka ka phone wa ka ne. Ba sa tshwara kobo mfana. Awa ke tlo tšhaba le go tšhaba. Ee, ya bo mo check o kana bona tamanyana mo wa teretenyana. Make sure. Yeah, make sure o ye fatshe wena. Wa ntshwara ke? Yeah. A bolo ene o thuse monna o ye fatshe a thuse monna e banna. Ee, jwale le lona ke se re ka tamane mo gore ke tlo o re ke e. Mpate mafelo a go. O re ya kgonega ne yo monna. Oh, ke sa mo neile monna. Le bile a ntse la ke motse. Ke tsile fatshe a tshola. Yeah. So wena no yeah, e ke meter number. E ke meter number ka. O fitlha re ka motlakase ka yona. Ya, tshwara fa. Ra e bona ntlhokomele mo. Bona, thande o ithatela ka go yona ka. Stira kuhlangani ngiyabo ngiyavuka ngiyabuya. Eish. Sharp man. Ke mona ga be bana. Re tsamaya ga be bana ka sa go lebelele mo. Sa sepela o shewa ke re wa go ya. Go mina mfana ga go mina ga tsa dile go. Ntlhokomele. So o ye ya sekolo mfana. Di ba ya sekolo. Ha di ba kry. Di ba grand. So o na ke no tswaletse go ba o. Tswaletse. So o na ke o le go itse mfana. Eight. Oh ma bana ba tsena ngwana. E o bana ga be mfana go go tsena go. Secondary mfana ga ke. Ba re tlhokomela ka ba sa go mfana. I been making a killing. Gotta get with my niggas, we sinning. Okay. Cannot give a fuck about it. Le ntwana iphethe ifoni le angivuka ngayo. Ethe hola khambani mfana. Mfana boss. Sharp. Ah, uyakuphi mfana ya? Le Makule. Ah, uyokwenzani? I'm go reka airtime. Uyoreka airtime? Yeah. Ah, unefoni? Eh. Ah, yazini phela ungifonise la. Ya, ufike la utshele lo ngiyakuthengela bamnika ugwayi la mina uzongithola la ngisafona. Ya, uzongithola like boy ya. Madaresh isiphandela West. Yo, another day, another Mandela. Khala unyawo phela thina umaskena. Siyophanda dot dot. Siyophanda dot dot. Funa imali ngifuna izake. Motlhagase. Mfethu. Ubi. O itiretse. A se o feta makibi. O apere eh ke ene eno. O bo thabile mfethu. Oh, ka mo bolele mfethu. O ba mpipela ke nka kgona. Ei, na pele go patela ka phone ena monna. Oh, wo monna. Mara tamola tamola ko la go nrekisetsa phone. Eh, o ka re ke. Eh, wa potse ke fa di tretse tse di shwele. O di diretse ne? O bule ka re tamola o tshwara poo mfethu. Gone eno re bua. Eh? Tamola o tshwara poo mfethu. Ko bule jaaka. Be ke sala mogora a ka tla ntshwara. Ah, o monna mara wa tsaya ke. Se re tori ya gape mara tamola monna ko mo go jaaka e monna. Mara e tshuse re tori ya polana fana mara sa tshoga ke re mfana. Eh, ke gale ke mo rekediše ke sa mo hwetše. And o ka re go kry-agala mo dithabeneng. Mo dithabeneng ne. Ya, mo dithabeneng re ka mo kry-a. O rekisa phone go ona. Ya. Oh, mara Tshwanetse re ye pejana. Tlo mo kry-e, tlo mo kry-e. Jabo. Babuza nabo. Usayine kahle phela iskipa sami. Hayi namhlanje ntombazana, angina energy le nto okhuluma ngayo. Oh, siyabiza kakhulu leskipa. Ngithe kwanele. Oh what? Uzohamba uyivalele ekamereni lapho ukhala? Don't you ever noma ngabe yiliphi ilanga, don't you ever talk to me like I'm nobody. Oops. Uyakhohlwa ukuthi awubalulekile wena la ekhaya. Ngithe ungaphinde. Mhlawumbe angibalulekanga kuwe. Kodwa into omele uhlale uyazi ngumntana nomfazi. Ngiwumzali. Yayizwa lonto. Uke nje uphinde ukhiphe nje ukungqola ngalomlomo wakho, umlomo wakho lo ngqolile.